Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i program ding ahihleh i Lamka khopi sunga mun tuamtuam ah a kivak zel a, talent hoih taktak neite muhsuah in om zel a, tuni'n hiai ah Saikot khua om hiai ah Pu San Him Kha, amah kum 75 taka upa ahi a. Tuni'n amah banga upa, hiai banga guitar tum siam leh hichibanga guitar te ana tum toutou om lai din leh a gintak huai kei, amah kum toh et in hoihzak in i kipahpih a. Tuni'n Lamka Talk in Lamka Talk Talent din amah tuni'n a siamna i lakkhe ut a, bangchituk a siam a chihte in en ding a, hiai toh kisai ngaihdan tuamtuam omte comment section ah chiklai peuh ah welcome gige ahi chih i kitheisak a, subscribe leh like hon na bawlsak din leng kuapeuhmah ka hon ngen uh ahi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin na tungah kipahthu ka hon gen ua, Pu Him. Ka lawm e kei khawm. Nang hiai guitar bangchik hun vel apan a na hon tum pat a chih non gen thei diam, tua kum 75 pha ta hi chihna maw? Kum 14, 15, 13 vel a inthok khan ka thaw tan in ka hriet. Sawt ta em e, ka hriet chiang naw a. Chuong vel chu ni ka ring. Huai a nou hun lai khawng in hichi'n bang a hiai electric guitar chihte khawng na na zang thou hia? Electric guitar lou khawm Saikot ah hin pakhat a um a maw. Hotuhai khan, hotu tin tlangval senior hai khan an pai kha. Ka zui, ka zui hlak a. Kha khan an se kar lak khan ka lo per ve hlak a. Then chu an mi hal thou a chu. Amirawkchu ka zui pei hrimhrim a. Kan hnik ve a. Chun hna teng pang hai khawm hi ka pate rem a khan a lawi ka ching hlak a. A mi hong thawi khan hna kha a mut hlak a, hnung a khan a min thung hlak khan mawi ka tia, kan chuk ve pei a khang khan. Thei hle leh a panin ka pa rem a khan ka eng kha ta. An thaw dan kha ka en a khan kan hnik tung a hi. Guitar hi chu tulai hin ka per ngai ta rak naw a, in hung a hi. Them nawn la khawm, in thu ei awi kha tul ding a ni te. Kipahhuai mahmah. Nang ana tumpih mi bangzah khawng tuni tan in a dam lai om di ua leh? An um in ka hriet ta naw e. Om nawn lou di maw. Tuni'n bangbang non lakkhe dia leh? An naw leh. Electric guitar toh. Huai bangchi'n a non tum deuh huai pen? Hi saidawi um a nawt chi'n a. Kha, hi chu hla lungleng teng in hlabute hai maw, lengkhawm hla sakna. Ok. Hi hin a rock hai maw. Leh eng em a ni hla in sak tir hai maw. Khang kha ana. A chih leh non lakkhe thei diam, entute'n leh hon mu ut ta di hi nau a, bang music non play thei dia leh? An naw leh Pathian hla aw. Aw leh. Ku, chu cross chu pom in vun tlat ka ti ti kha aw. Aw leh. Nalh mahmah e, siam lai mahmah ni ve leh. A dang leh non lakkhe tou zel lai diam? Tua la bang la non tum nawn dia leh? Khi va hming an lam pha um ka ti, ti kha. Oh. Oh. Saptong lama min sap khawm chiangin ka om ding maw. When the World is Calling. Ti kha maw. Aw le. Nal mahmah e. Ei bang a vai la non tum thei diam, vai la, vai film nidang a nang ngaihnat deuh khong na neih leh? Azi Bada ti kha aw. Oh, Azi Bada maw. Okay. Nal lua. I na tum beh ut om lai hia? Love song Lusei la aw. Lusei la love song maw. Okay. Kei zong suihlung ka mawl em mai ti kha. Oh, kei zong suihlung ka mawl em mai maw. Nal lua, nal lua. Kut khong ta e. Tua hiai non tum di kha a min om tuam hiai, bang kichi a? Ei ni chun Saidawi um a zut. Ei ti la maw. Sap hai chun Hawaii nan tin ka hriat. Oh. A chih leh hiai kha, bangchi dan a, ken leng ka na za sek a, huai chiang nang tum bang leng ka na za tham a, a lunglen huai mahmah khat ahi a maw. Nang hiai koi a na zil kha ka? Hi khom hi ni e, ka kha ta kan chu ka nin ka hriat. Oh. Chuang hai chu. Hrui li nei chauh kha ukulele tiang kha maw. Kan pu pakhat khan a thi dai ta tuk pa khom. Chu a guitar khong khawna um ta nou. Chu kum 45 kan ni lai vel chun. Hrui li kha. A hrui khom in ten lai a, i Japan hai tlansan an phone, an wireless hrui kha maw. Kha kha an buk a, hrui li na. Khang khan thok khen kan chuk, kan chuk a maw. Kha khan ka zuk eng kha ta. Oh. Ai, tun la bang la non tum dia? Pathian mi hmangaihna a va ropui ngei, mi rim si ti kha aw. Oh. Pathian in hon itna, a thupi mahmah chih la hon tum dia hi. Lungleng thei na hi leh, ai kha lunglen huai mahmah dia hi. Mai. A dang non tum beh diam? A lunglen huai na sak mahmah nidang khong a na na tum ngei, na ngaihnat mahmah music khat non tum diam? Non in a. Tuipui kama teu zat ti kha aw. Oh. Tuipui kama. Oh, le. Ngaikhe nawn ni. An no ka lo per fuk la ga hi. Ta no ro, ro, ro ka ni e maw. Ngai thei ma. A dang leh, non tum beh zom nawn diam? No. Lung min len ti kha aw, lung a min len ka thlir bang thei na ti kha aw. Te te aw. Hei bang kha nalh mahmah hi ve. Ku ta khong a. Ei, tua non tum di bang lai dia le? Tuipui kama teu tem seng lou zat ti kha aw. Aw, le, aw. En nom tak na um a ta ti kha. lou mahmah, nal lou mahmah. Kha kha la kha. Tua non tum nuam di bang lai dia leh? Jerusalem ka inn ropui ti kha aw. Aw. Kha kha a lungan leng deuh ka hre te. Ngai khe nawn ni. I thim rak naw chu hei thaw nawk el naw manin. Nal lou mahmah. Nang lou hiai Saikot kim khong a hiai bang tum thei om hia? An thaw ngai in ka hriat le kei naw. Oh, hiai bang tum thei kha vang mahmah din chu ka them naw chu maw khang khan an ngai naw ma, a them an mit ka them si naw a na chu. Na sak thei siam kon sa lua ken. Huai chiang a kum hiai zah pha hichibang a tum thei lai na hi na, hi ngaihsang huai mahmah na hi a. Hiai teng lou music dang na tum thei om hia? Thei hle hi ka mut ve zeuhzeuh a, hi mouth organ ti phai phu le ngei ti ka mut lak. Huaite non show thei diam? An ni kha thuk lak khin ta ke. Hi chop hi hrat ta rak naw a chu ne. Hei thaw ngei ta, poi chong le. Hiai mouth organ i chih, ai bangchik hun vel apan a non mut pat a le? Kum 15 vel ka ni lai, Pu Rokung sipai a um a maw. Sipai kha sutin a hung a, a hung hon a kha kha. Ka pu Ringlen hai makpa pan a. Kha kha. A um naw kar khan a va lak dok a. Kan mut lak a ni chu te. Chu chu ka mut tanna ni. Chu kan thla thei naw a. A hnung a khan pak ti dam hi kutpui rol vel maw. Tawi ti tiang hung um a kha kha. Sawn din nei naw kan mut se thak bawk a. Chuang chu a ni. A lam dam kan lampui a maw. Hla dam. Hla khawm in hre lo. Chuang lai kan mut ria khang khan a. A music kha mawi ka ta ka mut ka mut a. Ka puitling hnun hi ka hung zong dok ve a, hiang chi. A chi le tua bang la non mut dia le? Hla taka khodur le ti kha a mawi ka ta maw. Kha khai thaw di mani. Oh, hon mut naw le. A gimhuai hia? Um rak naw a, i hip le eng khat a ngai a hi kha, chop kha, a hrat ta rak naw a, naw bang in ei thaw thei ta naw ni. Huchi di maw. Chun, a bit hi a um ve vong ana maw. A khong lo vok hai dam kha. Lei khan a hawl vel a lo ngai a. Lei a hung ngar deuh ta. Nom ang nei thaw tha thei ta nu ni. Siam mahmah ni. A ri hi chu mawi khop el hi ang hi. Thim takin an hei thaw chu ma ngai nom a um ani. Non mut be lai diam? An no le, He Dosti kha o, vai hla kha. Okay, okay. He Dosti maw. Kha kha ni e. Siam lou tel, siam lou tel. Hiai tuna, hiai music, hiai teng non lak khita. Hiai toh kisai nang midang khong na na hilh sot khak maw. Music na na hilh khak mi khenkhat khong om ta hia, bangzah khong na om ta dia? Ka hrilh ve zeuhzeuh, hrilh chiang min hung don chang hin maw. Ana chu kei ka them dan chu tin lai mi ka na maw, hei ti lai ti tun lai thangthar chu in rang deuhdeuh he dan thua maw hin, hin thua. Kei chu tin lai a kha, eng khat kha ka la tawk ve meimei chauh ana hi. Ei them nua in hung pan a hi. Hei suk thaw meimei ni. La bang le lunglut din kon gingta, la phuah khong na na nei kha hia, la phuah khong, la sak khong? Pathum vel chu ka phuak ta, love song. Ana chu ka phor dok naw e. Oh. Sawt ta. Tangval lai a maw. Ni e. Hiai te kha Paite pau in a tam ngai ka chi ua maw. I Hmar pau a bang a? Theihle kan ti lou. Theihle maw. Oh. Hiai le, hiai music dang te toh ma na tum, na mut theih hia? Kop in maw. Hiai guitar na tum theih hun vel a pan a non mut theih e. Oh, hi a roll vong a ka thaw tung a nih. Oh. Hei, chi tam thei mahmah ni ve maw. Na mut hai dam maw hi. Roll u ha nan thaw thaw kha ka hun chuk tung ve lak a. Ana chu ne them naw dam ka nei a them in hnik bik dam chu um a maw. Nang kibawl hia? Oh, ani hi. Oh, na siam lou ve le. A ver dan khom a chi a ki um vong a hi. Bang la non tum dia le? Lalpa tawtawrawt an rik pha ti kha. Ei thawl di man rang deuh lek a. Hiai dina na mut mouth organ toh koi a gimhuai zaw a le? Mut khiat. Hi a dan hi a dang met hi, hi chu hip a um ve naw a maw. Mut ngat ngat hi hi, chaw pakhat thi khan a press ngat ngat kha ngai a, a thu ka sawt le. Hi hi chu, Hi kha chu hip kha nan ri thou a maw. Hi hi sawl a um. Ei, oi maw. Na hu, na mut hai dam hi maw sawl a um. Fa mut ngat ngat kha ni lai kha. Ai ve. Heng hai hi chu hip a la um a. A dang khat non tum, non mut non diam. Nitla ngai naw ti kha aw. Aw le. Na siam mahmah hi music, guitar hi na tua na mut te tengteng. Hoih taka mut khe thei, tum khe thei na hi mai na, na ngaihsang huai pian mah. Ei toh kisai a nang, banga khangthak te laka, hiai music toh kisai a na thuchah nop i chi hiam maw, na gen ut amaute kianga hiai banga music pai dan hiai banga hi na chih om bangbang non gen thei diam? Chuang chu chu ni e, music ei ti hi an hnik chi le chi naw hi ei um a. A then chun chu an ngainuam ringawt a, in thawna chang an hriat naw a, an inhnik tawk naw lai a nin ka hriat a. Kei chu hi ka them naw chu hla in sak tir ve mei mei thei tawk tawk chun chu ka thaw a maw, ka thaw nasa hrim a nih. Pei la ka ngai a nih. Ka kha lei khan, ei lungril a um naw tlat khan chu chu thaw pei ngaina um naw. Kei chu chu, ka lungril a khan a um a khan ka thaw a he, ka mut thei ve mei mei chauh a nih. A kipahhuai mahmah a, tuni na hun hoih tak non pia Lamka Talk in a na tunga kipahthu kon gen a, maban a leng, na na tum tou zel a, hun sawtpi tak khangthak te adia a phatuam mahmah pa na hi di. A bik takin a Hmar community adia kha kisaktheihpih tham na hi a. Huaiziakin a hiai bang kum 75 nunga hichibang mi kha vang mahmah om le om in le ka thei kei, ken le ka etkolna tutan in a, hichibang a tum siam nang kum zah kha a om lou phial din le ka gingta nang lou ngal. Huai kha, na thupina mahmah hi chih kha ka hon gen uh hi le maw. Hiai tan in a i program uh i hun sak ding a, hiai a i muh Pu Sanhim ahihleh Saikot khua teng ahi a, amah a zi a tate toh hiai mun a khosa. A hon gen bang in a guitar hi in a mouth organ le hiai phaipuleng tuamtuam te in a muh te, hiaite kha tum siam mahmah gige ahi a, mi lungleng thei tak leng ahi chih kha chiang mai a. Huaiziakin a i ngaisang a, hichibang talent kua hiam pholhkhiak louh a om, i theih louh bang om leh leng, entute'n a, hiai le hon hih un na chih bang om leh, comment section a chik lai peuh a gelh theih di hi chih kha a thak in a i ki ngen in i kitheihsak hi, hiai tan a hun sak di.